Numam ya. Das ist ja meine Fans. Die suchen mich. Mit deinem Autogramm. Komm mal um. Das Autogramm aufs Hirn genagelt. Ja, pass auf, der Strom wieder aus. Völlig aus. Ich vermute mal, da kann ich nicht durchstiefeln. Wo is denn da erinnert? Der Wassertanz. Da drüben, oder wie? Ja gut. Dann tanz ich da drüben. Bekanntermaßen tanz ich auf mehreren Hochzeiten. Ja, Babe, kein Problem, was magst? Bin schon fort. Roger, schau mal. Gescheite Brotzeit. Da geht's wieder. So, sie brennt. Die blöde Kuh. Hey. Kung-Fu-Zombie. Im wahrsten Sinne. Come here, you ugly motherfucker! Weil auf die Sichel kann sie sich behalten. Die ist im Arsch. Ja, pass auf, wie schaut denn aus mit dem Strom? Geht der aus? Oh je. Ich konnte nicht rufen. Oh Gott, die Nosen. Ein Schraubenschlüssel. Brauch ich. Ja, Mann. Jetzt könnt ihr mir, warte mal. Probieren wir das aus. Aha. Eine Raserei. Grüß Gott. Darf ich bitten? Au. Tu mich utrutschen. Mister Zombie, bin ich wieder da. Bin von der lästigen Sorte. Oh. Wie viel sind das? Zwei Stück. that again. Obi damit. Hat er nicht vorhin schon, oder? Mein Freund hat ihn umgehaut. Mir fehlt allerdings immer noch das Saftpaket. Wie komm ich da rein? Oder komm ich da, wart einmal. Da komm ich rein. Saftpaket is auch mal schön. Paradies. Scheiße, wart einmal. Mach auf. Ja, dann nemm ich die anderen gleich noch mit. Zwei Plätze hab ich noch. Vielleicht gibt's eine extra Belohnung. Vielleicht das. Gibt Saft für alle. Okay, Freunde, den Saftladen haben wir geplündert. Hau ich ab. Das heißt, da muss ich grad wieder oben zum Rettungsturm. Damn, I need to sit down. Da war eh der Blödmann, möcht ich noch. Glad to see you. Bub, wie schaut's denn aus? Found some wheels, but damn, something's wrong with the engine because I didn't get very fucking far. I knew I had to get inside somewhere fast and came up on this place, but phew, it's locked up tighter than a nun's asshole. Could you see if there's another way in? I'm sure there's all kind of crap we might find useful in there. Der Mister Johnson, der steht auf Nonnenärsche. Sure. Okay. I'll wait here by the front. Watch yourselves. Who knows what you'll find in there? Sure don't smell too pretty. Fühl dich wie zu Hause. Was möcht der? Ja, Mann, mach ich später. Jetzt möcht ich jetzt mit obi. Nicht, dass mir da der Saft flöten geht. Freunde, dort im Tunnel. Die feien immer noch. Ja, doch, hä? Wo isch noch gewesen? So, dann sin mer wieder beim Rettungsturm. Mit Saft für alle. Ja, und jetzt? Schlepp ich den naffe, oder wie? So. Da muss ich, glaab, selber eini drum gehn. Da hilft da keiner. Rede mit Sinamoi. Wieder mal. Moment. Drink gefällig. Thanks, mate. I was losing hope. It's just what I was hoping for. Etwas Cash und Kapitel 3. I've tried every frequency I can and nothing, mate. Silence. No trace of that guy who said he could help us. Dominic's trying to boost the transmitter, but who knows how long that'll take. Meanwhile, everything you bring disappears in a flash. We're almost down to nothing. I was afraid to even think about it, but I don't think we have a choice. I need you to go look for supplies in the town. Can you do this for us? Geboren für die Wildnis. Hilf Sinamoi erneut. Ja gut, wen sonst? Yes. The tunnel leading to the town is blocked. Those things are everywhere. But I have a plan. There's a truck we can use to punch through. I saw some blokes pull an 18-wheeler with a broken axle out of a ditch with it once. If anything can get through the tunnel, it's that rig. Guaranteed. Now get to the parking garage and bring back that truck. Once you do that, then we'll worry about the rest. Die Hotel-Tiefgarage. Aha. Und die befindt sich da drüben, wieder mal. Ja, ich sag mal, die eine Mission machen wir noch, bevor wir pausieren. Stufe 11, ja, pass auf. Erhöht die Ausdauer. Der Meistersäufer. Mach ich. Leg das, schalte das frei. Und da kann ich dann Schlösser knacken lernen. So, wie schaut du aus? So, e bissel Reparatur gehn. Passt schon. Und dann düsen wir um in die Tiefgarage. Und schauen, was so steht. Ich mein, eine Level 5 Quest kann e bissel mehr verheißen. Fucking do it again. Sehr fix, ha? Dieser Tourbus. Wir packen den noch hin. Hey, Baby. Ich bin in der Tiefgarage. Da war ich schon mal, gell? Liegt das da unten? Wobei, die befindet sich woanders. Zumindest der Zugang. Ja, Freunde. Warte mal, hab ich eine Raserei? Scheiße, keine Raserei. Weiß ich gar nicht, wo seh ich denn das, wenn die voll is? Bumm, schön sauber. Das war der Schraubenschlüssel, den hab ich schon mal verworfen. Den Deppen prügel ich durch. Time to fuck you up. Oh, angelaufen. Depp. Der Eingang. Ja, grad da vorn. Oh, ich hab die so. Paradies. Ja, ich hab doch, warte mal. Ja, damit aus. Etwas Feuer. Ist mir nicht geheuer. Denn die brennen genauso gut. Oh. So, die gehabt. Die Schlüsselkarte, jawohl. Bumm, jetzt geh ich. Maybe there's something I can use.